һуудаг. Саһа һараар, Сагаалганаар! Здравствуйте, люди добрые! Наш сельский дом культуры и библиотека села Дешулан Улютовского района рады приветствовать вас. Наше село семейское, мы чтим традиции наших предков. Все мы живём на одной земле в Забайкалье. Все мы — это одна семья. У каждой сибирской семьи свои истоки, своя история, свои легенды. Смешались совершенно разные языки, религии, культуры, обычаи и привычки. Мы, семейские, сердечно поздравляем вас с Новым годом по лунному календарю. Сагаалганом! Пришедший из глубины веков бурятский народный праздник Белого месяца крепко связан с древними традициями, и мы рады, что вы сохранили свои уникальные ценности, открытость и чистоту помыслов, которые опираются на народные обряды почитания старших. Пусть этот год подарит мир и радость, здоровье и счастье. Желаем всегда сытного обеда, крепкой семьи, верных друзей и плодотворных дней. Пусть конь ветра удачи несёт вас прямо к успеху. Всех вам благ и достатка. Как прекрасен край забайкальский! В мире, в дружбе народы живут. День морозный, снежный февральский, Новый год на пороге все ждут. Новый год бурятский встречаем, все народы забайкальской земли. С Сагаалганом, бурят, поздравляем всех от сердца, от чистой души. Гаража ерэһэн энэ шэнэ жэлдэ газар дайдамнай урижалтай байг лэ. Хото город, худа нютаг бүриндэ хонин толой, сагаан эдеэн дэлгэрэг лэ. Хүн бүхэн хүшэн залуу илгаалгүй, хүнхэн солбон энхэ элүүр ябаг лэ. дэн тон тонилгон.